Didi 64, oui. Coucou. Qu'entendez-vous par évanouissement son module? Eh bien, d'après mes calculs, Vous n'êtes qu'un gros faux. malheureusement, sans l'aide de nos précieux cons, vous ne viendrez jamais à bout de ce guerrier d'espace. Comment puis-je vous être utile, votre majesté? Il me faut un monstre pour m'anéantir. Coucou. Nous venons rendre une petite visite à nos voisins. J'espère que nous n'interrompons pas une grande discussion. Quel honneur de vous recevoir. Nous sommes absolument enchantés par votre visite, votre majesté. Ah oui. Oh oui. Mais oui. Oui. Eh ben, il a... Non, pas du tout. Comme ça, on peut garder un œil. C'est cela, oui. Alors, où sont vos enfants? Mon plan génialissime a fonctionné. Kirby est enterré. Si vous ne m'aviez pas non plus, c'est hors la loi aurait anéanti le grand Wispy Woods. Grâce à votre lettre, j'ai pu les échapper. Je suis à présent sans défense. Branche, Chante. c'est le roi. Maintenant que t'es délesté de tes pommes, tu es sans saucisse. C'est exact. À ta place, je n'en serais pas si sûr. Nous t'avons réservé une surprise, vieille branche. Qu'est-ce que c'est que ça? C'est ma tronçonneuse laser. Inutile d'employer une arme. J'ai dit... Tu n'as décidément rien compris. Tu es le prochain sur la liste Wispy Woods. Pourquoi? Je ne peux pas découper tes amis feuillus avant d'avoir débité leur chef en cachet. Vous vous en prenez à mon royaume? Bingo. C'est ce que j'appelle la phase broche sur cette ouïe. La Doudi a sans doute prévu de construire quelque chose. Il est capable d'avoir fait rager la forêt pour épreuver... Votre attention, s'il vous plaît. Votre roi va faire une déclaration. Sophie, Pendant trop longtemps, heureusement notre bon roi a pris la sage décision de pallier ce manque fâcheux. Voici donc le parcours de golf payé par le contribuable, ouvert par le contribuable et entretenu à l'engrais par le contribuable qui a supplanté la forêt de oui. Qu'avez-vous fait de Wispy? Il est paix. On l'a poussé et on s'en est servi comme anglais. I need a monster to club at that Kirby! J'ai réussi à me débarrasser de Oui en un tour de main et je lui réserve le même sort. Nous avons tous toute la journée. Si je continue à suivre tes indications, on va y passer la nuit. Sire, écoutez-moi. Je vous assure que c'est par là. Là-bas. Non, pas là. Par ici. Puisque c'est comme ça, j'y vais tout seul. Vous avez intérêt, ça c'est moi qui vous le dis.